Hello, ¿cómo están niños de Kinder? El día de hoy les estoy grabando este video para que reforcemos el sonido que hace la letra P. Recordemos que cuando nosotros estábamos en clases, hicimos esta actividad donde teníamos que poner especial énfasis en el sonido de el sonido de la letra P al inicio de palabras. Por ejemplo, este objeto en inglés se llama pencil. Este objeto en inglés se llama paintbrush. Entonces, ¿qué es lo que pasa? Tenemos que forzar un poquito el sonido. Nosotros en español, palabras como esta serían pencil. Miren mi boca, serían pencil. Pero en inglés, para que suene verdaderamente inglés, tenemos que hacer esto con la boca, ¿se acuerdan? Pencil, pencil. Tenemos que forzarnos un poquito. Lo mismo ocurre con palabras como paintbrush, que no podemos decir simplemente paintbrush, sino que tenemos que hacer el esfuerzo para decir paintbrush. El día de hoy traje el siguiente ejercicio para que vamos realizándolo todos. Paintbrush. Vamos a escuchar y vamos a repetir. Paintbrush. Paintbrush. Se dieron cuenta que no fue como un paintbrush, sino que fue un paintbrush. Escuchamos y repetimos. Paintbrush. Paintbrush. Bien. Palabras como lápiz, que en inglés se llaman pencil. Escuchemos. Pencil. Pencil. Se dieron cuenta que no es un pencil, sino que es un pencil. Pencil. El lápiz pasta en inglés se llama pen. Pen. Repitamos. Pen. Escuchemos. Pen. Pen. No es pen, sino que es pen. La pintura se dice así. Escuchemos. Paint. Paint. Repitamos. Paint. Paint. Bien. También hay niños que se llaman de la siguiente manera. Paul, Penny. Repitamos. Paul, Penny. Hay niños en Estados Unidos que se llaman así. Escuchamos y repetimos. Paul. Y hay niñas que se llaman así. Penny. Penny. Bien, niños. Entonces, ahora yo voy a subir la presentación que les acabo de enviar al aula virtual para que ustedes escuchen y repitan y sigan practicando el sonido de la letra P. Recuerden, es así. Tienen que hacer eso con su boquita para poder pronunciar la P. P, como en pencil, paintbrush. Bien, chicos, y aparte de eso les dejé una guía para que realicen con sus papás. Eso sería todo por hoy. Goodbye.